edrych ymlaen fawr I gychwyn ar y gwaith. Dwi'n gobeithio atgoffa plant. Mae un o blesera mawr barddoniaeth ydy gwrando ar gerddi. Nid jyst I darllen nhw mewn llyfr ar ben eich hun mewn cornel, ond bod rhywbeth I rannu wrth gwrando arnyn nhw a perfformio nhw. Felly dwi'n gobeithio ar ôl ni wneud gweithdai bydd y plant yn perfformio'r hyn maen nhw wedi gyfansoddi ar y diwedd, a wedyn byddai'n gallu rhannu hynna efo Cymru I gyd, fel bod pawb yn gweld gymaint o dalent sy'n yma yng Nghymru. Wel, mae mam yn sgwennu, felly dwi wastad wedi gweld sgwennu a wedi cael fy annog I sgwennu adra. Pan o'n i'n fach, o'n I wrth y modd o gwaith T. Jones, Merddin ap Dafydd a awduron fel Gwen o Hywyn ac ati. A wedyn wrth fynd yn hun, dwi'n meddwl na gymaint o feirdd talentog yng Nghymru a dwi'n edmygu gymaint o gwaith pobl fel Aneurin Carado, Chris Orwedd, Gwennan Evans, Karen Owen. Swn i'n gallu mynd ymlaen ag ymlaen. Dwi'n gweithio I Oxfam Cymru hefyd, fel swyddog o wasg ar cyfryngau, felly byddai'n gweithio mynd yn ôl atyn nhw'n rhan amser. A mae gennau fabi bach 5 mis oed, felly byddai'n jynglo Casia Wiliam hefyd.